Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ikiganiro c'uyu munsi kiza gushimira kuki? Ikiganiro kiza gushimikira kw'isenga rya Kiranga riri mw'ishanga ku Bisuma, aho benshi bita kuri shite do mw'ishanga canke shite do Karera, ni muri komine Musongati, yahora ari intara ya Rutana, naho nagira icigwa kw'itariki 27 z'ukwezi kwa gatandatu kurenganye, hari muri komine yari Musongati, hanyuma intara yari Rutana. Ubu rero baheruka gushinga inzego nshasha zizorongora intara zagutse n'amakomine yagutse, aho duca dusanga ico kiyago tuza kubashikiriza giherereye muri komine Musongati yagutse. Iyo komine Musongati rero ubu intara ntikiri Rutana, ahubwo intara ni Burunga. Ndibaza yuko mwagiye murabikurikirana mugaca mumenya intara ziri muri zakoraniye muri Burunga, muca mwumva yuko intara ya Rutana, mwaragiye murabikurikirana, intara ya Rutana yaragiye muri Burunga, harajamwo Makamba, harajamwo za Rumonge, gutyo gutyo. Komine Musongati nayo mwagiye murumva ubu biri muri komine Musongati. Reka rero tubandanye, nariko ndababwira aho ubu ico kiganiro giherereye, ko ari muri komine Musongati yahora iri mu ntara ya Rutana. Ubu rero tuza kuvuga intara ya Burunga, kugira ngo rero ntibize kubatangaza ati none ni kubera iki uno munsi utubwiye intara ya Rutana? Ego, muca mumenya aho amakuru y'igihe ageze. Turaba rero iryo senga rya Kiranga, mbega isenga rimeze gute? Turaza kuriraba turirabiye inyuma, hanyuma twongere turirabe imbere. Imbere rero muri ryo muraza kuntunga, kuko ibikoresho ntivyashoboye kwerekana neza, ribonekana neza, ni mu mwijima. Noneho muraca mubona yuko ari mu mwijima, ubuhinga ntibwashoboye kuhabonesha ngo habone neza nkuko hari mu mwijima. Muradutunga muze kuraba uko haza kuba hameze nyene nko mu mwijima. Barashikana ivyo bashikanyeyo, ntimuza gushobora kubibona, ariko n'amakuru tuza kubabwira. Rero turaba iryo senga inyuma, duca turaba n'imbere, hanyuma rero nca nza tuganire, twumvirize imvo zituma Abarundi baraja kw'iryo senga. Tumaze kumva imvo baja kw'iryo senga, twasanze hari kera baraja kw'iryo senga, ariko uwo mugigwa n'ubu urabandanya. Ubu tuvugana uwo mugigwa wo kw'isenga rya Kiranga aho mu Karera, zone Shanga, komine ni Musongati, intara ni Burunga, uwo mugigwa urabandanya. Twarahawe inkuru n'usanzwe akorera muri ico kigo, aratubwira ivyo ahora abona, uko uwo mugigwa uhora ugenda, aradusigurira n'imvo zituma abantu baza kuri iryo senga. None rero reka mbanze ndabereke iryo senga, hanyuma duce tubandanye. Ikaze n'igwanyu rero, mugire amahoro. Iri ni isenga rya Kiranga, rikaba riri hariya mw'ishanga muri komine Musongati, intara ya Burunga. Murabona ko ruri impande y'amazi asuma. Iri ni isenga rya Kiranga ryo mu Gisuma, ni muri zone Shanga, komine Musongati, intara ya Rutana. Egome murakoze cyane, isenga murashoboye kuribona murirabiye inyuma. Ubu naho rero tugira turirabe, turiraba imbere, turaba imbere muri nyasenga. Ni hamwe rero muza kubona umwijima, kuko hoho ntihabona. Muraza kubona ingene bimeze, niho navuze ntimuradutuka kuko ubuhinga bw'ibikoresho ntibwashoboye kuhabonesha ngo habone neza, mushoboye kubona n'ivyo bashikanye. Ariko rero nivyo tuza kubabwira, muza kuraba ingene hameze. Ikaze ni gwanyu, n'ubundi duce tubandanya. Murakoze. Aha ni mw'isenga rya Kiranga riri ku bisuma vyo mw'ishanga. Aya ni amahera dusa. Aha ni mw'isenga rya Kiranga ryo mw'ishanga mu Gisuma. Ngaya n'amahera bashikana ariyo. Ngiyi inoti y'amahera 100. Murakoze cyane mwese mudukurikira, tubandanye twumvirize ingene uwo mugigwa wagenda. Isenga muraribonye, murirabiye inyuma, murirabiye n'imbere. Turaraba ingene uwo mugigwa wagenda, hanyuma duce tubandanya duhejeje gusobanura neza amakuru uyo mutangankuru aduhaye. Mugira amahoro. Jewe naraza gusaba ikibondo hajya ntaco nari bwaronke umugabo narakironka, canke ntaraza gusaba ngo ndonkwe umugabo umaze kuza gusaba naramuronka. Erega umwe wese urumva bivana n'ivyo yemera. Arashobora kuba yari yimirije kumuronka, Imana yagomba imumuhe akaca amuronka, mugabo akaca ashima ko yamuronse kubera ari hajya. Yego. None kuri iryo senga ayo mahera nk'akarorero, ayo mahera 500, 300, 100 bashyiraho, ni ukuri nkayo jewe nk'ubu basi nka twebwe tuba dusanzwe dukorera ngaha, nkayo jesi kubera ntabanzi ibyo arimwo nk'ibyo ko sinohava nk'ubu ngo ngere nka500 canke 100 ndayatore nkayo, kuko ariko musanga agumayo, agumayo ariko arahabura, ugasanga tuje ego ko nk'ubu mu gihe tuba tutari ngaha ku kazi, amasaha y'akazi aheze, asanga ariko aratemberera abana bo mu kibano hirya nk'uko ushobora kugenda ukayatora. Ariko je nk'ubu niyumvira hamwe sanze ari nk'amahera menshi, je nta kintu yatora, kandi je ndafata kuraba Mbega none ubu baracaza gusabiraho kw'iryo buye utubariye? Yego, mw'iryo senga n'ubu baracaza. Yego, ahanini abaza gusenga kw'iryo buye bazanwa n'ikihe gikorwa? Igikorwa ahanini kibazana n'abo bantu cyane cyane b'abigeme bifuza kuronka abagabo. Yego. Be n'abo bantu bamaze igihe bubakanye batararonka ikibondo, bakazana n'abapfumu babo baje kuwuhagirira iryo senga. Urakoze. N'ubu rero ubu tuvugana itariki 27, aha turi mu kwezi kwa gatandatu, ubu rero baracaza umwaka turimo. Yego, n'ubu baracaza. Yego, n'ubu baracaza kweri, n'ubu bo baraza. Ari abantu tuba turi ngaha tuba tugejeje kwakira ingendo. Yego. Hari abantu bashika hariya bakariha, twe bashitse ngaha tukama twibaza ko baje kugira ngo tubere barabe ibivyiza turata ngaha. Mugabo ukaca usanga bakakubwira ati ndangira hamwe hari senga, hanyuma ivyo nawe n'uburenganzira bwiwe kaca tumwereka, hama akaca yigira mu vyiwe, hama ahejeje agasubira inyuma. Barikura mu karaba canke twebwe ku bwacu ntidusaba natwe ngo tugomba ngo tuje gusamara ngo tubirabe. Watwe atubwiye ikimuzanye ko adashaka ko tumwereka ibivyiza vyo ngaha, tumutembereza abone aya mashite, we akabona afise ikindi kimuzanye aho hantu, nta rusaku tuba dukeneye kwirirwa turaja gusuma urusaku. Yego. Mbega boba bakoresha ibikoresho byo ngaha cyangwa umuryo w'abagatolika? Baba amazi barakoresha ayo ngaha, amazi yonyene, ibisigaye biba ari ibikoresho uwo mupfumu abibafashamo aje yizaniye. Mwese muri kumwe nanje muri iki kiganiro ndabashimiye. Ibuye ariryo senga rya Kiranga ry'ikarera mwaryiboneye, murumvise imvo zatuma abantu baza gusenga kuri iryo buye. Hari ababa barondera uruvyaro, hari ababa barondera abagabo, bagasaba n'ibindi bipfuza. Ubu rero naho tugira twumve uwo mugigwa ingene wagenda. Ikaze ni rwanyu, mugire amahoro. Yego. Rero baraza, uwo mupfumu arazuka, ugasanga yicaye ku kabuye, rirya buye riri harya haruguru harya. Yego. Hanyuma abo bantu aje kubikorera nabo usanga bashashe nk'imitamana ngaha, bakaca bicara aba nka kurya nko kwa patiri, abari kuri altari, abakirisi bari hajya, agakora ibibwirizwa, hama akavoma n'amazi hajya akabuhagira. Hama abo bantu baba bari ngaha bagasanga baraduganye ngaha, nyambara 500 canke 100, bakava aho bashikaye. Ivyo baba bariko baragira, twebwe ivyo ni ibanga ry'iwabo, twebwe ivyo tubiraba. Mwese mukunda imico n'akaranga by'u Burundi, nkaba ndabashimiye ku kanya mwafashe, tukaba turiko turarabira hamwe ibijyanye n'imico n'akaranga by'u Burundi. None rero twashoboye kubona isenga rya Kiranga rya hariya mu Karera, ni muri komine Musongati, intara yagutse ya Burunga. Mwashoboye kumva imvo zatuma baza gusenga. Hari abarondera uruvyaro, hari abarondera abagabo. Ivyo ni bimwe mwavyumvise, nivyo ndiko ndegeranya mu byo batubariye. Ibikoresho baza bazana ni ikibazo cabajijwe uwariko araduha inkuru, yavuze ati baza bavyizaniye, bo baramenya ivyo bazana. Ico batazana n'amazi, kuko yoyo bakoresha ayaho mw'isumo iva ngaho kw'ivyo bisuma vyo mu Karera, kw'ayo masumo yo mu Karera. None rero mwashoboye kumva umugigwa nyezi n'ingene wagigwa ngaho. Reka rero tugarukize ngaho ikiganiro. Ikiganiro nyibutsa akaranga mukimenyesha abandi, hari abandi baba bifuza kumenya imico n'akaranga vy'u Burundi. Akanya ni rwanyu, nabo nyene mubabwire. Nyibutsa, tuributsa ibijanye n'imico n'akaranga vy'u Burundi. Ababizi ni vyiza barayibutsa, abatabizi nabo bakabimenyeraho. Hari batari bazi iryo buye, batararibona, batazi imvo zatuma abantu baza kurisabirako, batazi ingene umugihugu wagenda. Ivyo vyose mwumvise ko nabibatohoreje, nkaba ndabibashikirije umurava kuva mubona ibuye, mwumve imvo, mwumve n'ingene umugigo wagenda. None rero ndabashimiye, mubandanye mudutera intege, murakoze.